Mwadzuka bwanji makosana nonse ayi nkhani yathu ya lero tipange zonena kuti no ipange fecharu amayi Patricia Kaliati amene akukamba nkhani zokhudzana ndi CDF ndalama zija aphungu amakatumikira m'madera mwawo zija kukatukulira m'madera mwawo zija kuti kodi atapatsa mphamvu kuti iwowa adziyankhulapo nkhani imene adayilandira bwanji. Muli zambiri koma nde kuti akandaso zambiri makamaka zomunyadira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Zosangalatsa kwambiri ndi zonena kuti ndale zikuyikidwa m'mbuyo anthu atsopano akuyang'anano za Malawi. Mwayiona ndale zomwe tikufuna ndi zimenezozo awaronda akwena amene adadzayankhulako mosakhala bwino zapita Mutharika mbuyo mnthawi ya kampeni wapano akuti ayi apanga ziganizo zabwino kumayamika kuti no zabwino zikuchitika. Takwera mu boti imodzi yochitano zitukuko yotukula Malawi. Ayi tionere limodzi zimenezi mpaka nakumapetoko. Naonabo titokoze kuti titakuyimisani munalola mukuchokera ku farm. Muziyenda sonalo ndi makaso kuti zikupasani ndime muzilima. Zona? Kwa basi. Chabwino chabwino. Kwa muliko bwa. Ifetu moyo wamphamvu kayanzatu. Tili bwino. Chabwino. Ndi tisanayambe nkhani kapena kuti mtsutso umene wa CDF. Tiyambe kuti thumbo limeneli la Constituency Development Fund ndilofunika bwanji inu ngati phungu. Thumbo limene ndilofunika kwambiri chifukwa nthawi zambiri timakonda kupita ku parliament kuja ukapempha tifuna chakuti. Chinakomera president Professor Arthur Peter Mutharika onena kuti kumaboma komweko chituko chizipita komweko ndi ndalama nazi zipita komweko. Kimene mukufuna kuti mupangire kumaderako kuma constituency kamufuna mange ka university kamufuna mange nsika kamufuna mange chipatala muzikangona kuboma kuti ine mbali yangayi ndifuna ndikamangeko chipatala mbali yangayi ndifuna ndimangeko school muzikatenga komweko. I think achita dongosolo labwino kwambiri kuna kuti decentralization imafunika chandemene kuti malama kuti tizipita ku headquarters kukatenga chituko kubwera kuno ndaona kuti chibwere kumudzi konkono komene anthu angakhale pansi nkona kuti aya aphungu atuza kuti zofunikira ndizi makansala muli kuti nanga atiye muli kuti chifanda ina kazi tuko kuderako komanso mafumu nanga muli kuti ma VDC nanga muli kuti zonsezo zofunikira kuti tikhale pansi ndo makambirana kuti kudera kwathu tufuna zakuti then kuti mwina iwo aja ku headquarters zangu anauta tifuna tikapereke zakuti imene mwina iyo makhala kuti siri priority ya anthu akumudziko koma anthu akumuza asankhezo ziyenera mwina pa zinthu 10 cha namba 10 atakuboma kubweresa pomwe iwo anthu akumuza safuna cha namba 10 afuna cha namba 1 ndi cha namba 1 chijachiona okha kuti ife tidachita list ma priorities athu ndi awa tiyambe pa namba 1 ife chofunikisisa kwambiri kwa anthu ndi tipange ndi program imene anapanga tiyamikire kwambiri kuti anapanga dongosolo labwino kuti 5 billion zipita kudera anthu azikapanga okha koma poyamba so ankati pa ndalama zisanafike pa 5 billion inafika ndithu yochepa pena kuyafika pa 200 million pano pali pa 5 billion tiyamikire kwambiri kuti zituko zambiri zichitika madera mwambiri mulibe misika yolongosoka mwachisazo msika wankando ndosalongosoka madera mwambiri mulibe mazi mwachisazo ife ndi mazi ochokera ku Likubula amene akupita ku Blantyre ya water board koma mazi amene angutidusa pa mphuno asedu ndi kuti takhala 5 billion ili pangaso mazi amene aje kuti adusenso mamizimu kuti anthu akhale ndi mazi oyenerera malamo kuti mujigo nthawi zino ndi kuti mazi sanafike pansi mjigo amene unasiya kubwera mazi ndi kuti sobwerabe mazi mpaka napana ndi kuti anthu akuvutika adakamwabe ku Nsinje ndi anakha kuti anthu akumuzana kuti ife tenti kumbe mazi mmene amapangira water mission aja kukumba mazi ngatinso amene akupangira irrigation ya Plan Malawi kukumba mazi mijigo ya mbirimbiri ndi kupopa mazi m'matanki then mazi aja kumapitano mizi ni matapu zingachitenso bwino with the 5 billion komanso mutakuona kuti miseuso sili bwino ati ndise umene anatipangira late Bingwa Mutharika may his soul rest in peace wankando imene ya World Bank mabwera achena kuti connect cities or connect trading centers unachoka pankando mbanga 1 km kena kupamuli ya 1 km umene yamati aikweni se umene anatipangire watala koma ndi kuti wajako ndalama chifukwa chosatani chosadziwa kuti nangochokera ku headquarters content tike connect to trading centers tipange miseu ma 1 km 1 km ndi atafuna kuti council ya Mulanje wese funa nseu ndi kuti tikambirana ndi honorable Khonyongwa tikambirana ndi honorable tiaone kuti ndine tenti kodi nseu umene tiupange bwanji wa Mulomba mkando Mulomba tisakwika sotala mmene tingafuneso ife ni ma priorities imene anthu akufunira ayi mwina pano pati ndi njala yayikulu kwambiri ndi zitukuko ndi kuti mwina tingomalizira nsokhaso chita bwino tingoyika gravel kuti anthu asamavutike komanso tithaonera kuti tikamachokaso
atisana lowe mbali imene kuli munda wanga uno pali bridge imene anthu amachita kuyidikirira madzi akabwera titaona kuti tike ndiye bridge yayikulu kwambiri kuti madzi abwere asabwere koma anthu azidusa popanda vuto ni alilonse chinanso anthu athaona kuti ayi tenti pange medina mota mission amapanga mota mission ndekuti kwangumela tikumbe mijigo yambirimbiri tike madzi matanka zipita mizi yonse matap to water komanso madzi akuvutika kwambiri ngati kwakhwalala ndekuti tipangenso madzi amenewo akhale matanki azipitanso matap to water kumapita kumadera ndekuti nkhani yoti anthu azimwa madzi kuzisime kunsinje ndi mbuzi ikhala history komanso nkhani ine imene tingathe kupanga ife ndiona kuti okay kodi panopa tiyamikire kwambiri president anakuti school fees ma secondary school forget about it anthu azingopita ku school amati apite kupita ku school uko ndezina kuti awaso ndiye yayi apapa mwayi wonse wapezekeratu kuti azingopita mwa sadaka basi ungopita mwakakhala basi kuphunzira kwa basi kuphunzira una kuti ngati atalephera kupita za sadaka sukulu iyi ndiye kuti ameneyo safunanso kuti asinthe nyengo zake mwina sabatizoona kuti kuma university ko ndeti lipireko ndani ndani nkhani ma school zimezo zithandiza kwambiri komanso tikhale ndi ma technical schools kuti amene aphunzira kapena somwina ena anasira 87 ena anasira form 2 tapase ntchito zamanja zimezo zithandizaso kwambiri nde tiyamikire kwambiri kuti kosose fund ya 5 billion ndiyofunikira kwambiri ndipo achitaso bwino kwambiri kuti ikhale kudera ife tizichita tap from there ndina kuti ife tumene tikufuna kudera kuno ndizi tent konse ndi ndalama zimene tikuzifuna ma police unit ngofunikira kwambiri azipatala zimene ma secondary school ndiofunikira masukulu ena mwina ena akhala kuti anakuopa kuti atha kugwa kugweredwa ndi mvula zimene jesu nzofunikira kwambiri misika imene tuna kuti ya dimaki mwina timapanga lendi kuti anthu azigulisa chimanga chawo we can build that structure komanso timisika tina timene anthu akumagulisa katundu amagulisa malosa chita bwino ngati kwa muliya kwa khwalala kwa chimbalanga kwa namphungo misika ije ndosalongosoka koma kumene kuchako ndalama zimapezeka zambiri zimene timapita nawo ku council zina zapankando zambiri tilakauta manga misika ikulu ngati imene uli wakulimbuli kukhandi ndi mashopu mkatimo zikhalanso bwino kwambiri with the 5 billion ndikuti kudera kutukuka kwambiri kamata 5 years dera limene likuti satukuke ndekuti tilibe chidwi chothandiza mtundu wa Malawi komanso tilibe chidwi choti tigwirizane nawo masomphenya amene a president ali nawo mwangamba zambiri zokhuza thumba la CDF koma kwabuka mtsutso makamaka pazamene azionetsa kuti ndalama zimene zikuyenda bwanji mpaka padali pano mwavomereza bill aphunga nyumba ya malamulo ena kuti yayi mwazikonda kwambiri mpanga abuse mphamvu zanu kuti yayi ndalama zimenezi muzizipanga control bwanji zikhala kwambiri azikhala ndi mphamvu kwambiri ndi makhansala anthu akutena kuti mwazikonda kwambiri aphungu ku nyumba ya malamulo ndinenso kuti amene azikonda kwambiri ndiwo amene akudana ndi aphungu chifukwa chona kuti kosose fund kuyambira kalekale 5 billion imene azungulira nawo mutu 5 billion ifa chani azungulira nawo mutu 200 million imene alipo icha chifukwa chani apapa pangalamulo nena kuti tili ndi organization ya G7 ine ndikanakondwera kuti mukachoka pano titengane mukayione bridge imene anamanga G7 ni ndalama za G7 yosalongosoka sinayendepo munthu sanayendepo pang'ono samamangaso ndi simenti mwina mamanga ndi matope bridge yomangidwa ndi matope yes amanga ndi ajisediwo ni ndalama zochokera kuti kwa council ndi ndalama nazikya ku council a council aja anapeza njira yawo ndipita mamanga kumene kuja mogwizana khani makansala for MP analibe mpata uneso kuti akaone kuti bridge kwenda bwanji sono ngati MP wakudera kwa amene wasankhidwa kuti abwerese zituko kudera chituko chikhale cha all weather project aina kuti aone kuti cement kasangezyo kanu sikakuhabwira apa mupanga bridge mukapange mawiri bala 9 thumba la cement limozi olo chimbuzi chita kugwa apa ndi kuti khale 1 to 1 kuti bridge itani komanso bridge yopanda mawaya ya mtundu wanji mukapeze bridge imene yochokera pa Mangwana ndipo ngati council amveso yochokera pa Mangwana ukapita kuchiziwe sina ndero ikungodusa pa wanjinga ya moto atanyamula thumba lache la makaka kanali matumba awiri bridge inagwa yose pi nangekera kha gali moto kuti anyamula anthu a drive ochoka ku council kuti ndi aku education kuti akaendere school zikanakhala bwa nangayika nakha kuti anyamula mchenga kuti afuna kamangire kumene kulibe ndi ma toilet home zikanakhala bwanji ndiponso time MP analipo koma nanga sizomwezo mana kuti anthu amene tikuagawira nsuzi ayambaso kuukira anthu ayi nachansuzi chifukwa anthu amene apanga makani pano ndi amene fiti kwa pasaso budget ndipo takumbuse pano kuti when you make noise just know that we pass your budget kuti ife will be giving you money amene kuanena amagawo tukachita tapasa budget and we even pass the bill that we have that organization amagana amene sakutenga ndalama zathu ku council is it 1% or more than that
nde maorganization ambiri amene akupita kwa DC opanda kuti MP asatengepo mbali chituko kuda kusizi kufika, and not only Mulanje West. Go to Chitipa, we've been seeing in the Pafola Mopatuna school yi aimanga ndi 146 million koma kuyangana block investor. A lot of money for a small thing. But now when you mukambweresa MP kuti akharepo ndikuti one monitoring if drama ifai meti mabangira nthawe yose mene mani bangasi bajoka number 1 kuti maendesa bwino kusose fund. No. Yeah. Pamene popo nde kuti ni maboza akulu. Amene ni maboza ambiri. Maboza akulu. Kumene kuja ndrama imafika kumene kuja. Ikafika ndrama kuja amakagula ma project, amakagula zinthu amakhala iwo. Amakagula zinthu amakasankhaso kuti muzikagula wholesale yakuti amakhala ku council. Nde kumwe zimangubwera ku wholesale majabwese katundu uja kuti kumene kuja anthu azimanga. MP ndongofuna kuona kuti chimene tikufuna ife one MP aone uno kuti zinthu kumene zifuna kudera kondi ziti. Azina ndikufuna zidera easy and we work with the public works. A public works aziwe zitomeza tazipereka kwa manager. A public works nde ADC chair nde kuti aone khale pasi tonse. Kugasa la wambali yauku asanke ma priorities zake kuti ndi ati. Kasa la wambali yauku asanke ma priorities zake ndi ati. Zibwere pakati. Nde tauze kuti komatu tikhale pasi komwe mwasankira izi zimene mukuzifunazi koma chinchofunikira kudera kono. Tenti ame chimenechi. Ndeka jinja kwa sala yauku chidwe fund. Tikatero number 2 kujokera kwa wodi imene chidwe so fund. Ndezimene zinyamulidwe ilembedwe kalata ipite ku council, a council aja ichite approve, ndrama zilipo, kapanda ndrama sizinabwere kwa account, koma zimene zilipozi zikwanira izizokha, izi sizikwanira. Zimene ziyambe kugwira ntchito. Ife ntchito ya chimene mafuna ifenera kuti tipereke ma project pamene tikufuna kuti amangidwe, 2 tionese kuti ntchito ikutani ikuyenda bwino. Osa akuti ena akuti ndrama zachuluka 5 billion. Sikazofika kuti musipita kumadera kamangira kampeni ndrama zimene zibwezo tikapangire kampeni yanji medi mapanga kampeni 5 billion inalipo medi mapanga kampeni mpaka ndikuina 5 billion inalipo medi no asogole tawuza zikanga napita ku school panopa ndrama zonse zimene alipirira kaena anaendera za basa aliboma kwa alipirira ngono nga ndrama za boma zopanda ntchito azimvesa tikamana kuti MP anene chituko chimene akufuna kuti chichitike kuderako MP akachilondoleze chituko kuti chikuyenda bwino ndrama zimakhala wokha zimakhala ku council sizikhala ntumba ya MP ma MP ali ndi ma account awo kama ika ku post office kama ika muje musuko kandama za maika mutumba kali ndi account yao ku banki mabanki yose anasanameti na mali muno ali nawo zache kaya zika mu handbag ndi zache koma izizi 5 billion izikakhala account ya development ya ku council zizikatuluka kumene kuja zizikatuluka so hard cash kupita so kumulanje West ayi zizingotuluka no kuti muzungu ana kuti cement yatani yabwera malata yabwera komanso kani misomali yabwera matabu yabwera zimene aziziona MP zimenezo nde misomali ija ni malata aja ndi cement ija yabwera ni ntchito ya MP kuti wina satape poso kuti azikamangira nyumba yanje malata amene cement imene igwire ntchito pati igwire ntchito apa ndi ntchito ya MP kuona kuti zikuyenda bwanji zimenezo ndizawo boma limene mapasa koma ichi tufuna kuti kudera kuja kutukuke Malawi atukuke asintike in 5 years Malawi tilephera kumuzindikira kuti kodi ni Malawi yemwe uja kuli zitukuke zambwerekete anthu aziyenda ma bridge zikhala sustainability ya zitukuko osati ngati mena pangia gisedi ndama za gisedi lopanga bridge anthu sanaenderepo ndalama yonse angodusa pita mazi si bridge yokhala tikamapita kwa Khwalala ndipo saukhanso ayimve akakonzenso gisedi mwizo sebwere ngati sibwere amaga mbwere bweze bridge yathu akupanga makani tu ndiwo akupanga makani ndiwo kumalimbana ndife ndiye timauza kuti ifeso tibwera tione kuti ndalama zimmatenga mazendesa bwanji kuti nkhondo imeneyi yamafika ja ife amagana kuti ndramazi azikhala ndi danga kwambiri kapena kuti maso kwambiri nanga amaja momo makansala oti napena maji amagadwa makaja kwa makansala achimwene taima nibwereza amaga ngati kuli munthu mmodzi amaji aso ndalama ndi amaga amakaja za makansala kuwapezerera makansala icho MP sangampezerere chifukwa kuti akuzindikira ndi amakapezera makansala apula sakula kumene kunawa masamu awo akapanga 1+1 ndikuona kuti atulusa chani anyambite zimene ife posusana kuti tikufuna akuti ife tisowapodyera akusowapo kuti azitulusira ndalama zawo pati ndiyeti apemphe kuti ndalama izizi ndi za Professor Arthur Peter Mutharika zimene wapereka kwa anthu amene anamuvotera anthu akudera anavoterawo anavotera Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale ndi sewu kuti akhale ndi skulu akhale ndi chipatala akhale ndi madzi abwino sanavoteredwe kuti ndalama zipita kwa DC ali ndi buku lawo limene amakalandira osagwira ntchito ku council muli ndi ma account anu kuti mwezi ukatha kusanafika ngakhale pa 31 mmakhala mwadyapo kale zimene asa
Professor Sapita Mutharika makana akupasani kale koma izizi nzofuna kuti munthu wakumuza amene alibe china chilichonse wakhala ndi nyiga chakapalasa chubu chache chomanga adusense wabwino kuti pasakhale zenje kuti chubu chiphulike ndi akaswaso ndama yogulira afuna munthu wakumuza akagula fertilizer ndi kugula chimanga chache anyamule pa mutu azenda mwatawitawo musewu mwabwino ayime pena pakati asigule tapu amwe chani amwe mazi chimene mafotera anthu achani chiti ndi chimene. So what Maga is doing is to say Professor akupasa ndalama izizi ife tifuna tidye nawonso ndi Professor Sapita Mutharika not even come and say tifuna 5 billion ipite kumamizi kutukuke kumizi tipange misika lero anthu akumuza azikaenda azikatenga matekenya musika chifukwa cha tope ni mfulayi kapena cheche zingoti wa chifukwa kuti sika suli bwino chifukwa kuti wina ochana kuti ndalama ndifana tidya nawo. So they've got to understand and read the bill, what the bill is talking about. The responsibility ya MMP ndi anthu wanji kaiwerenga investors ngati sakumvesesa please abwere kuno ati anene kuti tikwaita na February we have the bwala la mulani mapereka chigamulo ngakhale inuyo mutapereka mimba kwa mwana osakhala okwanira usinku mumachita sokupanga apilu ndi ifeso yakapanga apilu tinapanga apilu yana kuti ya ife tingopanga bilu lijosa apilu icha tipange bilu ya kuti ife zimene tifuna kuti MP azipanga zikhale muti zikale mene mu abuse akamba anthu ija meneyo kumupanga abuse mphamvu zawo mu MP. It's not an abuse amene mupa akupanga abuse mphamvu zawo ndi Amaga ngati akumagala ma council members zili kumbuyo kwa organization imeneyi ndi amene akuchita abuse sakuziwa ntchito yawo paliso mabungu ena omwe siyaboma omwe amamenyera ndipo amene iwosa kuchita sa abuse MPs hands off. Yeah, amene tinapangisa so kuti mabungu ena ngakhaenda amachali chomwe kuti asamadule nsonko kapena asamalipire nsonko katundu wina amene amagula chifukwa zimakaza sadaka za kuchalichi anali ma MP titakubwereranso panga so lamulo kuti wina aliyense ni ndalama yasowera pano boma lapeza mulibe kena kalikose achalichi ndiye nawo sazilipira titakupangaso. It's not an abuse. We just nanga sakubweranso mwali manaso ni ma MP amene ife tikuwathandizira afuna simono tag of war. This is a tag of war. Iyi ndi tag of war ndi ayiwala nthawi zina anthu asamaziwale lero patana kuti MP akupanga abuse koma we not abusing, we want to develop. Anthu aja kuchalichi kuti apite kuchalichi ayina kuti ayende misewu yabwino anthu akuchalichi amakhala kuchalichi kuti apite kuchalichi ayina kuti amwe madzi abwino anthu akuchalichi amapita kuchalichi ayina kukhala kuti akhale ndi maphunziro abwino kuti aphunzire akaphunzira zitakuwerenga baibulo bwino ndi amagawa ngati atola anthu ena kuchalichi kuti bwerani apapa anthu akuchalichi aja amalowaso mmasukulu ena alibe machalichi omwe amalowa masukulu amene tamanga ife kumapemphera muti kumapemphera amenewo anakhala kuti nyumba sukulu je sinamangidwe bwino anthu aja kupemphera nchalichi imene anthu onse ndikumwalira amene momwe chalichi ateraso pati ni busa yemwe so watera pati watera pompo ndi mabusa ambiri mamenzingu machalichi mulibe akumadalira nyumba za sukulu zomwezo la mulungu azipemphera amene momwe zimene amanga impizo lero akubwera kuchita target ndi MP ndeti zawo kuti watu asana mange chalichi atiuze kuti ndalama zawo zichokera kuti ndi amagaso tawo kuti ndalama zichokera kuti ngati ndalama zichokera zimachokera ku parliament we are withdrawing. We are withdrawing the money. I am okay. 5 billion. If a city mazi wa Maga ndeta mwafusa Maga kuti kodi zimene mupanga za timanga za kunyumba kwanu za kubanja kwanu nkana chei yomwe 5 billion ya Professor Sapita Mutharika yomwe imene mwazungulira nawo mutu kuzungulira nawo mutu mpaka kumakomoka nawo kumagwa nawo chifufu yomwe 5 billion munali kuti no tayo say ndi iwo ndamene ife tukudabwa nawo makamaka kufuna chani. So if there's anything else, the parliamentary building or parliamentary house is free. You can come 2030 and you see when you are talking about the constituency fund ndeta pempha Amagawo ndi gulu lawo lonse ndi mbusa so alifulu khala so MP alifulu bwera kuzola wana ku parliament aone kuti kani constituency fund manager timafuna chituko cheche ndichi ndi iwo asadandala if they have the stamina. Let me tell you if they have the stamina, please let them come 2030, go and contest in the area where they're coming from, so that they should control the CDF, and they can even come with a change in the constitution, akafuna kabwere 2030. Kuma if they want to fight a member of parliament, I don't think they're not going to win, they are not going to win, because we are doing for the local people on the ground. Kwambiri ife tukupanga za anthu akumisi. Sitipanga za anthu akuti azipanga misonkhano kunyanja, kuma hotel, kuma tapereka biru, tapereka budget ya kuti tiyeni mwigwise ntchito, ndi abwera kumati tokosola ndi toothpick, kumati tokosola mpono kutoya ma MP 5 billion. No, that's absurd. That's being bad. Otsiriza masomphenya akuno kumulanje West ndotani titsinike kwambiri pa 5 billion ipa. Masomphenya akuno wandi kuona kuti misika ili bwino, wandi misika wa Nkando, komanso msewu wa Mulomba
Nkando Mulomba Road komanso nsomeno achokera ku PIM umene ukudusa pa khala kulowa mu Mulanje West umenewo tikachoka kwa khala kuti tinapanga ndi 100 billion akugomera pa chipatala cha Nkomawo konseko kusewosule bwino ngofunika kuti ukhale nsewu wabwino ukhale all weather road umene anthu angathe kumayenda mpaka na ku Mulomba mpaka na ku Palombe, the shortest going down, shortest yobweraso town ndi imene kuchokera kwa Nkando mpaka na ku Mulomba Palombe. Misewu itachita bwino tikhalanso bwino kwambiri. Misewu ndongochokera kwa Luwangwa akuchoka kwa Luwangwa ukapita mpaka na ku Chilaziro ku Thumbwe umene shortest road opita ku PIM komanso tikatulukira Chilaziro turnoff mapita ku Boma. Ni sewu bwino umene also professor the late Bingo Mutharika wanted to make it a tarmac road umene wachokeranso ku veterinary wachoka walwa veterinary wadusa pa veterinary walwa mpaka na pana mitambo ukudusa pa kwapatira ukatulukira mpaka na kwakhala kumapita kuna nkuyu ndise wabwino kwambiri umene anthu amene amapanga ma business kumajisa makomwawo ndikumakhoma nsonko umathandizira kwambiri amagulisa mpunga amagulisa nkuku amagulisa tomato amagulisa mpendazuwa ena amene kumamwa kachaso amaja mowa wao maji mapiraka amagula kumene kuchwa kumakhala eri amene mazalidwa mapira ochuluka kwambiri kuti anthu amakolola ndipo nthawi ino ena amene akudya mapira amene akolola chaka chatha chifukwa chimanga sana kolola ena atakolola matupira 12 ndi amene akudya pano matumba 12 ndi dera lalikulu kwambiri tuchira Palombe Plain mvula ikavuta ambiri mwina sana zaliso chaka chino koma mapira okhamata akazala amatha kumapirira kuposa amene makhali ya chimanga. China chimene tifuna ife ndi madzi ndi nthawi yaitali kwambiri imene anthu akuvutika madzi kumatunga mtunda wautali ena kumasiya mabanja awo manyumba kulawira kuti ukatunga madzi ena kumamwa limodzi ndi mbuzi. Tifuna madzi ndithu madzi amene tikuwafuna sustainability ya madzi ndio ena kuti achoke kulikubula ndi kuti amene wawati akweze mwamba mmene nakhalira poyamba timakhala ndi tanki yayikulu kwambiri kuna mitambo madzi amene ajamatha kusika pasi kumakhati matapu ena alipo kale tinachita rehabilitate malaini amadzi amene wazichita bwino kwambiri ndikuti every house hold kapena 3-4 houses can have a tap when atha kumamwako madzi. China chimene tikufuna ni maskulu ma secondary school akwenda mtunda wautali palu wangu apatakhala secondary school tiyamika kwambiri kungodi kuti akhala secondary school tithokoza kwambiri ndikuti ana kumene kusamayenda mitunda yaitali ma primary ena amene tikunena nsekopita ku Chiziwe bridge yake najebwayo cement yake sikuoneka bwino ndikuti kumene koko maiso ana Sunday analembera pasi popanda desk olo imozi. Tufuna zinthu kamaje tigule ma desk ma school onse kuti ana azimva kukoma akamapita ku school. Akhalenso ni midadada yolongosoka pali ndadada wina mana mangidwa pa manyumba opanda ngakhale cement anaphunzisana chira bwino kuti class mu musamalo wemo chifukwa mene cement imene ndalama imene yajisedika inaji bwaso ili palilime pa anthu ndipo palilime kwenachokapo mkona pano malilime alilapulapula ngati galu amene waona nyama kuti aje nawo 5 billion chifukwa ndalama watu kulimkwiyo ife simakwiya ameye simakwiya ife palibe sonkonde nadiyo koma ife timangophunzitsa anthu remember I'm a teacher by profession nde munthu akamaoneka ngati usanapite ku school atapita ku school zimandipweteka kwambiri ngati mphunzitsi zimakhala ngati ananditaisa nthawi kuima kulongolola kuti nzeru zibwere mmutu mwache. So when we are teaching we impart knowledge in the people, so when the people they seem not to be having the knowledge of understanding, it depends on some of the mvula kubwela onabo mvula kubwela ndeso umene wakumunda amene mulungu alemekezeke imene wakumunda ndipo siti kudeweza tukulima ife kuno amaga musasusukire ndalama 5 billion 10 tizikalima kumunda ndalama zanu mukalandira salary zitulukire kumunda mukolole osatiza Koswese fund. Koswese fund ndiye munthu wakumuzi voter amene vota akufuna skulu akufuna nsewu akufuna maji akufuna chakudya mulungu akufuna chakudya chipezeka kuzera ku Koswese fund imene ambe kuigwirisa ntchito kuyambira January. Mulungu alemekezeke ndipo thank you so much Professor for the 5 billion which you are going to give to the Kosweses. And let me ask the MAGA, we are one people, we are all Malawians, please leave out the 5 billion. You know what you are supposed to do with the 5 billion. And we work with us and we gave you the budget, work on your budget, and we are going to call you. I mean, we are in the Public Accounts Committee. We are one of them who are going to call you. You should tell us what did you do with the monies which you get as MAGA. Bless you. People, Merry Christmas and a prosperous New Year. My birthday is on 21st. Come and eat with us. Terera liko lomela lochu luka kwambiri. Tubwera. Mukafuna muta unyamula na mukaje. Yai. Kama terera liko munyamule muzibira nawo. Zika kwambiri.